BBC muziko lomvesa chisoni, ziko la manjanjawidi, ziko limene anthu ake ankati mondo osauka kwambiri, omvesa chisoni, amene amangokhalira kulira siku ndi siku, ziko la manjanjawidi, amene zawo akafuna zimatheka, koma anthu osauka palibe chimene chikuyenda. Ndipo zikanakhala kuti pa ziko lapansi zimatheka kuti anthu ndikumatenga matransfer kuchokera mu ziko lawo kupita ziko lina, ndiye kuti m'Malawi muno anthu atathamo mutasalamo chakwera ndi mkazi chendi anake, chifukwa mavuto amene ali muno m'Malawi afika pa mwana wa kadaphala. Ndi chifukwa chake ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi ndimalawira chonchi kuwalankhulira Amalawi amene amakhala ndi mawu koma mwina kumalephera kuti alankhule, amene ulwadatinso alankhule sangamvedwe konse, chifukwa asogoleri athu ndi asogoleri omvetsa chisoni. China chilichonse muno m'Malawi ndi chosokonekera, even judicial system yathu ndi yosokonekera. Olokuti munthu ukhale ni milandu ngati iwe uli osauka palibe chimene chingayende. M'makhoti muli milandu ya zakazaka. Ndamva chisoni kumva za munthu wina amene milandu yake yakwana 45 years idakalibe ku khoti opanda chigamulo. Ndi chigamulo cha mtundu wanji chotenga 45 years. Ndi ziko lomvetsa chisoni. Even mukayitenga milandu yonse kupita nayo ku khotiko, umamva kunena kuti ayi inu simukuyenera kuti mutani mukhale nawo pa mulandu umenewo. Ndimakumbukira mulandu umenewu wa zisankho wa 2019 pamene Akaphale anauzidwa ndi khoti kunena kuti inuyo simukuyenera kuyimirira meki. Koma chodabwisa milandu imene a DPP komanso a UTM atengera meki ku khoti, wankulu tu sinayeso tu waza milandu tu amene anali ngati akuchita akiti ngati Kaphale uja akuyimiriraso meki omweyo. Ndiwo madabwa kunena kuti tsopano athabo chakaka nyerendewa masa akugwiraso ntchito chimodzimodzi imene amagwirira Kaphale, ndipo khoti lake ndi lomwero limene linagamula kunena kuti Kaphale sayenera kukhala nawo komanso sayenera kuti ayimirire imachidwa meki, nanga uyu tsopano thabo chakaka nyerendaye akuyimiriraso meki omweyo. Kodi kumakhoti kuzimayenda bwanji? Mungodziwa kuti ndi ziko la manjanjawidi, ziko losokonekera kwambiri, amene amanjoyamo ndi anthu olemera, anthu osauka samanjoya. Lero ndikutengerani kunkhani zikulu, ndipo ndipita nanu koyambirira kusalima kumene alimi anzimbe akulira kwambiri, kulirira misonzi, kumachita zovala zawo kunyowa poona ndi mmene akuvutikira alimi anzimbe kuja kumachedwa kusalima. Kuchoka pamenepo tiyang'ana mu nkhani za ndale, makamaka pamene tikupita kuma elections, mchitidwe wachibwana omachoserana mafulagi, komanso tizayang'ananso mu ndale momo nkhani zija zimachedwa za mahand house. Koma tisanatero ndafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti zisankho zija zitakati kuzifuna zikubwera pa 16 pano, ndipo undu ufulu wa ifeyo Amalawi kuti tikavote osaopa wina aliyese, olopata khwitima motani, ngakhale kuti olo electoral commission ya kunoko ku Malawi ikupanga zinthu zodabwisa zimene sizinachitikepo mu history. Umadabwa kuti kodi swano ufulu wa munthu uli pati, kodi value yawo vota ili pati, ngati iniyo wa Malawi electoral commission mukupanga zinthu zodabwisa. Ndi uchisiru weni kuti munthu akalawire kupita kukavota, koma mukuziwa kuti zisankho zonse muziyendesa mwa ndondomeko. Andi ndikufuna ndipereke warning kunena kuti inu wa electoral commission ngati simuyendesa zisankho izi mwabata ndi mtendere, komanso mosafuna kumukondera munthu ina aliyese, mukangopanga zimene zizi kumukondera munthu kufuna kuti amubere zisankho, m'Malawi muno muzakhwitima. Izizi muzisunge date la lero, ndikungokuuza ni kunena kuti m'Malawi muno muzavuta, chifukwa Amalawi sanga mapitirire ndi ulamuliro wonga tu umene waazuza kwambiri. Mukuyenera musamale kwambiri, kusamala
chifukwa Amalawi sizisiruyi kuli bwino Amalawi apite akavote mwamtendere akamvotera munthu amene akumufuna ndipo pakhale fairness. Ngati munthu walephera alephere, ngati munthu wapambana apambane, koma apambane munjira zake zoyenera, osakhala kumayika masupanala, kumayika njira zomafuna kumabera zisankho. M'Malawi muno muli mavuto woopsa apangira kuti anthu inuyo simmayenda, simuona mmene zilili muno muziko, koma mukati muziyenda ndikukuona mmene anthu akuvutikira. Sibwezi pana mukumapanga mapulani okuti mumberere Chakwera mavoti akawinenso alamulirenso 5 years ina. 5 years ya amene izakhala 5 years ya masoka, ndipo azakhala akulira, adzachita regret kuti ankaziputiranji, ndipo kuzakhala kukukuta mano. Ndafuna ndikuchiteni woni inu apolisi a Malawi komanso ame mukhale apolitical, mugwire ntchito ine professional manner, chifukwa aliko ena antongetongo ena amene ali ku polisiko komanso akuame amene akuoneka kuti iwowo zawo zikuwayendera, ndipo ali kujijirika kwambiri kufuna kuti abere nawo zisankho zimenezi. Musamale kwambiri chifukwa ndikutha kuona zoopsa pa siku limeneli. Wina akapusa azikhweza yekha, wina akapusa azaziombera yekha. Lero ndikufuna ndialirire alimi anzimbe kusalima, amene amakagulisa nzimbe zawo kusalima sugar, kumene mwezi ndi mwezi akapita kukagulisa ndalama sako apasa. Kuchokera mu May, Juni, July, August kuzafika panopa mwezi ndu ukuthawu, alimi anzimbe akulira kwambiri kusalima. Tikunena panopa nzimbe zawo zaonongeka, ati kumene kukwati nchini wa nzimbe wati udaonongeka. Kufufuza mkatimo ndi filimu, anthu abamo ndalama atenga ndalama zakupitisa kuja kumachedwa ku kampeni, andi anthu anzimbe amene wawo smallholder farmers, outgrowers, amene so amachita contribute kwambiri kuti nzimbe imene iyi kapena factory imene iyi ipange sugar okwanira. Anthu amene wakuzunzika, m'mabanja mwawo palibe chimene chikuyenda. Sukulu ndu izi zikufuna kusegulidwa. Kodi ana amene wawa amakolo amene wawa ainyake anzimbe akusalima akalipirira chani? Kodi nanga fetereza agulira chani? Munayenera kuti mukamakhala m'maofesi muziganiza kodi nkhaza zimene tikupangazi tikupangidwa ifeyo tingamve bwanji? Andi nkhani yomvetsa chisoni ndonena kuti alimi amene wangakhale sanalipidwe kwa miyezi yochuluka komanso amagulira mizimbe yawo yomokuba. Andi makampani amene wawa aujene awa opanga sugar kuchokera kukomwe kudwangwa kuzafika kusalima kuzafika kunchalo. Anthu amene wawa alimi madera amene wawa akuzunzika kopsa, makamaka so ukusu kuchikwawa awa Presken amazunza nso alimi kwambiri. Presken anayenera kuti ziko lino likhale ndi asogoleri amene ali ndi welfare ya anthu. Kupita kukamuona inu ndalama zimene akulandira mulimi ati wa Presken pachaka ati kumuthokoza nditu 23,000 30,000. Kodi munthu amene ndalama imene yangapangire nawo chani? Andi iwo chididoma mazuza alimi ku Malawi kunoko ndi waukulu kwambiri, kuchokera kuti kufoja kunzimbe palibe pamene mulimi akupumirapo. Even amene akuyesa kumapanga macadamia awo. Macadamia is the most expensive commodity pa world market. Koma kukaona madiru amene amakhala kumene kwa anthu amene akumagula alime ang'ono macadamia moabera. So lero lindikulira kwambiri kuwalirira alimi akusalima a sugar amene ndalama za nkhani pakana lero sana wapase amangu auza kuti factory iyi company ilibe ndalama, iyi company iyi idikirani michini yathu yata oti mizimbe yambiri yaonongeka anthu achita kutaya kumachita kulira kuti ife tipanga bwanji. So kumene uliko iwe kandi iwe Chakwera iwe umve zimenezo ni ministers yako kunena kuti alimi anzimbe akuzunzika kwambiri makamaka kusalima ndalama zawo sakulandira pakana lero. Nkhani yachiwiri imene ndimafuna ndikambirane nanu a Malawi lero ni nkhani ya ndale.
makamaka pamene anthu tikupita kuja ku 16 September pali zipani zina makamaka MCP ili ndi mchitidwe omatenga kuchosa makaka a zipani zina makamaka iwo akamamuona president wawo kapena maministers awo akupita ku dera limenelo ali ndi mchitidwe onyasa kwambiri omachosa mbendera za eni. Zimene zizi ndikufuna ndikuuzeni mu dziko la democracy si zinthu zololedwa chifukwa zimene zimayambisa nkhondo. Tafuna ndikuuzeni kuyika mbendera kuti dera lonse lionese mbendera kuti ndinu a MCP sikuina zisankho. Anthutu amene tikuwaziwa ife amalawi amene ndikumudziwa ine Malawi panopa anapanga chisankho chake kale kole olo mutachosa mbendera motani olo mutayika mbendera zanu motani olo mutatani koma anthu anapanga kale chisankho and more west still president wanu sakufunidwa. Iniyo chimene mungapange chanzeru mungolimbikira programu yobera yomweyo koma zokuti inu mukaime pa ground anthu akakuvotereni 1 on 1 antamawo kulilongwe zimenezo sizingatheke. Zikwelira onongeka kwambiri zikwelira vunda kwambiri ndi munthu amene ankaoneka ngati ndi mbusa koma asali mbusa ali nyenga iyeyo. Anthu kuombera fiti m'manja kumaona ngati ziko lino lisintha anthu tipita ku Kenani koma ayi ali mavuto okhaokha. So mchitidwe umene uwu omachosa mbendera za eni mbendera za eni si mchitidwe wabwinoyi. Muuzane ku MCP kwanuko ngakhale olozana lomwe ili president wanu anapita kusalima munachosa mbendera za zipani zonse ndi kukhala konokha amene soka ilo ndija munaliona atu soka mwaliona sokatu anthu osakhalapo tukwawo konku ku Central Region ko anthu kumango muzuma kodi tu zimene zafika pano paka nakhala kuti anthu amaganiza mwansanga kunali kungochita salenda zina ndija mwaziona kwa atikhala kuchilima mpunga kulilungo kuntandire mwayiona tsunami imeneja. Takuuzani tu mobwereza kunena kuti inu tambwezeni munthu uyu mumbweze uyu pita mutalikaye apweteka anthu pita mutalika nanga chonchi chamene zilili mujapa kwawo aseno pakwawo zaendapo pamene paja vuto ndilonena kuti anthu amamunamiza president Chakwera kumamuuza kunena kuti koma bwana enuyo mmene anthu akukukonderani ku Malawi bwana muwira ndipo anthu andale anthu afiti okaoka anthu oyipa okaoka anthu amene samamuuza munthu chilungamo ngati kuli munthu amene akunamizidwa koopsa ndiye ndi Chakwera. Inene pano molimba mtima khaya polisi ibwere isabwere koma nkhani ilionena kuti Chakwera nufuna mumve uthengawu inu ngati simubera simuwina koma mukuyenera mubere kuti muwine komanso pangati mukupanga maplani oberawo mulimbe kwambiri chifukwa amalawi sangalole zimenezi. Nkhani ina imene tikufuna kukambira naso lero ndiyo khuza za ndale zomwezo makamaka nkhani ya handouts. Pakali panopa nkhani ya handouts ndi lamulo limene linakhazikitsidwa kuchokera ku parliament kuti anthu azipanga kampeni osapereka ndalama osapereka zinthu koma soka ilo mukati mukayang'ana ma incidents amene akuchitika nkhani za handouts amene ali pasogolo kwambiri kumalimbikisa mchitidwe umenewu ndi IMCP. Ndipo ndizomvesa chisoni kuti ma MP ma ministers akubachita kumapereka ndalama kumasiya anthu panzere kumapasa ndalama anthu akapita kwapanga ripoti palibe chimene chikupangika. Izizizi mukaziyang'anira izi siku lina zizayambisa nkhondo izizizi muzizayambisa nkhondo nkhani imene iya handouts izayambisa nkhondo chifukwa chonena kuti mukukondera kwambiri mukukondera chipani cholamula ndikumasiya anthu ena ndikumazuza anthu ena amene ali osusa boma. Ndikufuna ndikuchiteni uwoni kunena kuti inu Amalawi Electoral Commission komanso mabodies amene mukuyang'anira zimenezi mukuyenera musamale kwambiri chifukwa mukuyenera kulipanga a playing field ikhale kuti conducive anthu amene akupanga ndale ena asamazunzike ena akunjoya. Zimenezo sizoona ayi sizoona. Finally lero posirizira nkhani zathu zikulu zimene tinali nazo mawu anga akupita ku opposition parties kuti imwe iyamba yomatukanizana m'misonkhano isizi kukhala bwino
sizi kukhala bwino. Kodi ifeyo tinachita kupepetulidwa ife? Koma inu simungamve chisoni kuwaona mmene akuvutikira Amalawi, koma mukuti mukayima pamene pajamo ndikumangotukwanizana. Imeneyi sikugwira. Ndikupempheni inuyo a UTM, please can you lower the political temperature? Ndikupempheni inu a DPP, please can you lower down the political temperature? Sizi kuchita bwino. Kunja uku kukulankhulidwa zambiri, ena akunena kuti ena alandira ndalama, ena akupasidwa ma contract. Why? Chifukwa chonena kuti anthu ino mukukangana pa zinthu zofoira kwambiri, malo mokuti mukanakhala limodzi ngati a opposition and fight a common enemy. Mukutukwanizana nokhanoka. Zimenezi sizi kuchita bwino konse pamene anthu akukonzekera zisankho za pa 16 September. Zimene sizinachitikepo muno m'Malawi. Ukayang'ana ati a director a communications ku Mexico angolankhula zonama zokhazokha kuwatenga Amalawi ngati zisilu. Pali siku lake limodzi limene mudzasiye za chibwana zangati zimene zizi. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.